teman-teman. Jerat pertamaku malah kena burung aneh. Aku sendiri belum tahu ini jenis burung apa. Soalnya bentuknya beda. Dan ternyata galak banget. Ada yang tahu nama burung ini? Jerat kedua akhirnya dapat bangau. Mantap banget teman-teman. Ternyata di sini memang banyak bangau lewat. Teman-teman, jerat ketiga kita kena burung. Kalau di tempatku namanya lampori. Sayang banget. Pas dicek, burungnya sudah mati.